Достар, без әле Тамыр телеканалының иң йырлы моңлы бәйгеһенең финалына килдек. Сулпылар 2023, без башлайбыз. Сулпылар Тамыр телеканалының иң озын гомерле проектының береһе. Ошо елдар эсендә һәләтле кызлар-малайҙар өсөн сәнгать дөньяһына асҡысы булып килә. Сулпылар проектының финалы ашҡынып көтөп алған сараларҙың береһе. Бөгөн мин онотолмас батырдар йырын башҡарам. Шуға ҡарап образым батырҙарҙы аңлата. Бөгөн конкурсанттар күп, бөтөнләй уңыштар теләйем. Улар еңеүгә тиң. Сулпылар проекты таланттар аса, рухты көсәйтә, бик күп мөмкинлектәр бирә. Хатта яңы дуҫтар табырға ярҙам итә. Был конкурс тураһында мин Тамыр телеканалынан ишеттем. Бөгөн мин Аҡ Шишмә турында йыр йырлайым. Бөтәһенә уңыштар теләйем. Финалға иң-иңдәре килеп етте. Бар ҡатнашыусылар ҙа оҫта. Улар тере тауышҡа йырлап тамаша залын битараф ҡалдырманы. Быйыл һәр бер финалист призлы урындарға һәм номинацияларға эйә булды. Тимәк, жюри ағзалары бик яуаплы ҡараған. Сулпылар 31-нсе миҙгелен бөгөн бик уңышлы итеп япты. Һәм был бик ҡыуаныслы, бик ҙур ваҡиға. Телевидение өсөн ул 30 йыл, 31 йыл эфирҙа булыу, ул бик һирәк проекттарға ғына тәти торған бәхет. Һәм бына 31-нсе йыл барһа ла, Сулпылар барыбер балалар өсөн ҡыҙыҡлы, балалар өсөн кәрәк, уларҙы үҫтерә торған, уларҙы яңы уңыштарға этәрә торған майҙан булып ҡала. Әлбиттә, Сулпыларҙың артында Тамыр телеканалының иҫ киткес ҙур эше, сөнки райондарҙан килгән, ауылдарҙан килгән балаларҙы йыйнап, уларҙың репертуарын ҡарап, һәм уларҙы бына финалға тиклем алып килеп еткереү, ул ныҡ ҙур көс талап итә. Һәм быйылғы финалистарға мин бары тик аҡ юлдар, тыныслыҡ һәм үҙҙәренең маҡсаттарына ирешеүҙәрен теләр инем. Сулпылар 2023 еңеүсеһе Урал Усманов. Ижади уңыштар теләйбеҙ һиңә. Ҙур рәхмәт ошондай матур конкурс өсөн. Һәм әлбиттә минең еңгәнем өсөн ҙур рәхмәт әйткем килә ата-әсәйемә, уҡытыусыларыма, Айым Радиковнаға, Ольга Вячеславовнаға ҙур рәхмәттәремде белдергем килә. Һәм ныҡ шатмын мин еңгәнем өсөн. Сулпыларҙа мин беренсе тапҡыр ҡатнашам. Беренсе бер йыл булды инде. 3 тур булды шул. 3-нсе тапҡыр ҡатнашам инде 3 тур булғас. 2 турында үттем дә финалға эләгеп мында ла еңдем. Шуға ҙур рәхмәт әйткем килә тағы берҙе бөтәһенә лә. Сулпылар йәш йондоҙҙарҙың хыялдарын ашырға ярҙам итә. Быйылғы финалистар быны иҫбатланы. Мостай Кәрим исемендәге Милли йәштәр театры гөрләп торҙо. Барыһы ла ҡәнәғәт ҡалды. Бәйге тамам, еңеүселәр билдәле. Дуҫтар, әгәр ҙә һеҙ ҙә йырларға яратаһығыҙ икән, һеҙҙе лә 2-нсе йылды Сулпыларҙа көтәбеҙ. Данил Ғәлимов, Вахит Хәлимов, Тау-Тау хәбәр өсөн.